Untuk menentukan apakah seorang anak bernapas cepat, hitung frekuensi napas anak selama 1 menit. Pilih suatu tempat di dada anak sehingga Anda dapat melihat gerakan pernapasannya. Bersiaplah untuk memulai menghitung. Menghitung mulai. Stop. Berapa hasil penghitungan Anda? Petugas tersebut menghitung 90 kali per menit. Berhubung anak umur 7 bulan, maka anak ini bernapas cepat. Selanjutnya, perhatikan adakah tarikan dinding dada ke dalam. Anak ini mempunyai tarikan dinding dada ke dalam. Tarikan dinding dada ke dalam terjadi apabila upaya yang dibutuhkan untuk bernapas lebih besar daripada normal. Dinding dada bagian bawah tertarik ke dalam saat anak menarik napas. Pada anak ini terdapat tarikan dinding dada ke dalam. Tarikan dinding dada ke dalam dikatakan benar-benar ada bila terlihat dengan jelas dan selalu tampak. Anak ini sedang menyusu. Jika Anda melihat tarikan dinding dada ke dalam, hanya jika anak takut atau menyusu, tetapi tidak terlihat pada saat keadaan tenang, berarti bukan merupakan tarikan dinding dada ke dalam. Anak ini mempunyai tarikan dinding dada ke dalam hanya ketika menyusu. Kita tidak menyebutnya tarikan dinding dada ke dalam.